arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar yine arkadaşlar kostüm almaca bölümümüzden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Mortis'in kostümünü alacağım arkadaşlar. Geçen Anka Crow'un arkadaşlar 300'den 149 arkadaşlar yine bir kostüm vardı. Burada diğer kostüm var, Mecha Mortis, ama arkadaşlar ben onu almayacağım. Arkadaşlar özellikle almak istediğim kostüm arkadaşlar tabii ki de Serseri Mortis. Arkadaşlar buradan sizinle beraber Serseri Mortis alacağız. Buradan bayağı kostümün içinde çok güzel şeyler var. Çok güzel sesi de var. Alıyoruz arkadaşlar 5000 mücevhere Serseri Mortis'i. Çok güzel bir şekilde alıyoruz. Zamanın kumları Serseri Mortis kostümünü arkadaşlar buradan aldık. Ve mükemmel de tabii ki de rozetleri de geldi bize. Şimdi Mortis is here. Ve arkadaşlar mega kutu mücadelemizi de tamamladık. Arkadaşlar sizlerle beraber burada Serseri Mortis'le arkadaşlar maç oynayacağız tabii ki de. Ve arkadaşlar maçımızda aksesuarlarımız seçili. Hadi o zaman maça başlayalım. Arkadaşlar rakiplerimiz belli. Tabii ki de düşmanlar. Arkadaşlar şunu ben şuradan almaz mıyım ya? Alırım tabii ki de. İşte böyle. Abi o gol. Efe Reis 27 Serseri Mortis ilk bölümüyle arkadaşlar mükemmel bir gol yakalıyorum. Çok güzel. Kostüm bu arada harika. Kasırga fırlatıyor, bayağı güzel. Adamda mecha kostüm bile olsa bizimki kostüm daha güzel abi. Abi adam aksesuarla aldı. Mortis kill aldık az önce. Orada size açamadım videoyu ama neyse. Oo, Maze bayağı iyisin. Tamam. Ben burada bir şey yapmam lazım şimdi. Hadi be abi, adamları gördünüz mü? Gerçekten ben güzel kill aldım. Siz eziksiniz. Hadi. Abi adamı kesemedim ya. Maçımız arkadaşlar 2-1 boyunca bitti arkadaşlar. Bir gol benden, bir gol de abi adamdan. Ve arkadaşlar Serseri arkadaşlar Mortis'i 600 kupa yaptık. Hem bu videoda Serseri Mortis